kecil hati karena ini adalah silaturahim, ajang mencari teman, mencari sahabat lewat ujungnya rotan. Tentunya keunggulan Berada di Bisma dan bersiap-siap.